Semele kéto. Halo, Besti. Semele kéto. Undangan, undangan, undangan. Hai, Besti. Diego. Diego, Diego. Yuk, balik, Mang. Mau demen aduh. Dia mau pak gebrak-gebrik, nah, ada sesuai medal, Pak. Nggih, Om Swastiastu. Kéné, kéné. Salam dari Binjai. Aduh, luar biasa. Tepuk tangan dikit, di. Jodoh ada nih. Di jalan. Mana? Bos Magelang. Angkat malih gedé sound system, Pak. Luar biasa di malam tumbén man ngayah mai. Dingin gumi. Ping pat koné. Dini koné WC ya. Ping pat dosa kicik dia. Kan, jelap ke WC nian apa wayah. Wayah. Jrep. Wah. Wangsit. Aduh, inggih dengan sareng sami perkenalkan dumun. Wastan titiang I Gedé Johan. Oh, tiang pelawak baru niki. Johan wénten artiné JOHI. Ya, duduk di sana. Ih, cantik sekali. Ya, lagi satu. Aduh. Ya, di sana ada duduk Besti ya. Gitu nak jadi Besti, ada di TikTok Besti ya. Johan, JOHAN, J jadi O orang, H harus, A anak, N netral. Jadi orang harus anak netral tanpa memilih-milih siapapun. Makasih nah. Kilo, né nyah cang ujan, anu lawan ci bo. Nyah cang ujan, né bo. Cang ujan dini ci ditu tenang. Ada aja wanté, kalau dini cang orang kaya. Aduh, rana di mana? Ulian semangat ngayah di malam tiang uli jumah, tiang uli Seronggo, Pak. Uli Seronggo Gianyar, tiang berangkat, wah, ngaba motor Vespa. Kadén nak sing kéné jalan, Pak. Pak, bangké kedelod, Pak. Bangké wis pada kedelod, natan motor dia. Adi bisa, nah. Vespa, Vespa kuno, ngidup né, jauh kéné, ngidup. Yé, nak kejreng né, wéh, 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 wéh. Yé, nak jreng, itu nak jin, dek. Ulang, ulang, ulang. Wadah, ini bungut, apa? Panas basang langsat, besik-besik. Ngawang cang punya di dunia ini. Nah. Kéné, kéné, idup Vespa, dia mulai. Mulai jumah, mulai jumah, berangkat. Nah, Bang Kenyal beli manjir itu. Saya ini aluh cik, Bang Kenyal beli manjir itu kéné. Tapi mati aja motor tadi. Duit cara tadi ini. Nah, benyah, benyah. Tapi luar biasa niki. Tepuk tangan untuk ibu-ibu PKK penyanggra dua ini, luar biasa ibu-ibu PKK dua ini. Pelayanannya serba cepat. Mareket tiang dini kondén manegak di tiang suba teka ané madan kopi, kondén telah ba ngenar kopi, suba teka téh, kondén telah ba ngenar téh, suba teka jaja, kondén telah ba ngenar jaja, suba teka nasi, kondén telah ba ngenar nasi, ilang onya. Saking ngingau lé. Kayang jani ang golong sana mana pun. Pagin, pagin arak sing teka. Inuan mentunya. Lalu dia mai sing didian, ajak timpal, lema gelam-gelaman, papat majaket mai. Ngamal, ngamal, ngamal. Banyak yang besuk, beli. Beli. Ngamal, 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 ngamal. Ngamal lelu, ngamal. Tadi kan ngamal watang. Masih, oh, jam 12-nya. Hei. Nah. Dia ni pernah dia ngamal itu. Oh. Ngamal lu sih, ya, kan? Ngamal. Ayo, buka nih, ya. Aku ya nih. Ah, pulas pun lemon itu. nah, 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 kija, nah, nah. Kaget cang nurin ci. Idup mi nak luung dingeh ci nah. Idup né, né. Né, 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 celak, celak. Ya, bungut petang celak, celak, orang celak mik. Cek. Cek, cek. Luung jejak. Luar biasa, tepuk tangan, numun terus penggo misi makendeng, terus. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Intinya ini, Pak, ya. Yang siapa sih, Pak, ya? Daja satu, daja dina. Daja. Nah. Né pragina. Nyata. Pragina benar satu. Ah. Betul. Ya. Coba aja judul deh. Apa? Ngaé banten. Luar biasa. Iya. Ini penontonnya di Banjar Balek. Balek. Mula gumi seni. Gumi seni. Gumi seni. Gumi tengah. Tengah. Gedang ke di sini bentik. Wah. Layu kan di gedang. Tidak mula gedang gitu. Bibit ini mengandung nilai-nilai kerohanian. Nilai-nilai kerohanian. Au. Apa tuh? Ketuhanan. Iya. Ketuhanan. Bibit tuh udah cicik. Tapi luar biasa. Luar biasa. Karpet, eh. Wah. Luar biasa. Karpetnya soroh anak ménak. Anak ménak, eh? Soroh atu. Atu, eh? Atu gal barak, atu gal selem. Karpet, eh? Oh. Mabuk. Adi mabuk. Ngutah. Adi ngutah. Wéh. Wéh. Né sing saman ngulah karpet warna barak, mesti terpaksa biru apa. Tapi sing kéngkén. Ibu. Né ada di. Ah, jangan daripada sing buka. Daripada sing ada di, sing cina di kita, wak ci pragina mara. Benar. Koné ci nang orang ada anci suba nyacat, di orang ada anci malu perkenalkan diri. Oh. Inggih, ida dané sareng sami sané wénten ring Jebak Jagat Malak. Nah. Sané wénten ring riki. Perkenalkan pesengan titiang. Pesengan titiang aéng, San. Hah? Ada titiang, titiang pesengan titiang karena agung, gitu. Ni, ni, ni ngelah bungut ni. Ji. Itu bungut di sewot. Ada bungut yang rencang model tangkiang. Sing. Iya, sing kan sewot. Ada titiang Kipli. Kipli. Ah. Ada artinya? Ada. Apa? K I P Li. Ah. Ada A. Di sini Li dulu. Iya, nak, ada anu. K I P Li. Ah. K. Kipli. Nah, lu sih ngerti yang ada. K I P Li, K. Kipli. K, ya? Tuh, K Kipli. K Kipli tuh. Ah. I. Idaman. P. Perempuan. Li. Bali. Kipli. Kipli adalah idaman perempuan Bali. Ah. Nah, nah. Kéné jenengé cara toké caban nyak idaman perempuan Bali ya dané. Adi toké caban orang. Sekan sing idaman perempuan Bali. Ya kan Pak Kipli, rumah cang, eh. Iya. Panak bébék cang, orang tinggal dané. Iya dané. Mary. Tenang, ya. Ada panak bébék yang Ya. Mary. Meri itu, Meri. Oh, Meri ya, dané? Meri. Ada tulisnya Mary soalnya dah. Meri apa Meriri? Oh. Nanti nih. Sekan jadi idaman perempuan Bali. Sekan. Dini, Pak, ada bajang-bajang tuh, né kacamata tuh. Ané kén. Tuh, né kacamata di duur tuh. Jegég tuh, jegég tuh. Kamu jangan, eh. Kamu jangan, eh, sing untul gitu, Besti. Ya, kamu itu. Ya, itu orang tuh, né mengkam né gelut dangkian tuh. Aku pengen juga ada gelut gitu. Karena aku gak punya ayang. Ada yang jujuk tuh, orang. Ada yang jujuk tuh. Ada jujuk tuh. Ah, siapa namanya? Hah? Hah? Mary. Awas, ya. Lah, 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 lah. Sudah pesannya, Kak? Ah, ada Sinta. Sinta Mir. Sintawan. Coba Ani ya? Ani. Ini fotonya mana, Dek, cepet. Komang, Komang. Ini ya, kacamata itu. Yang bawa kacamata siapa namanya? Hah? Santi. Ini kutu ada cuma gede. Oh, Kadek. Kadek Komang. Kadek Komang. Yang besar ini Ketut Godol kadannya. Ayo, ayo, nah. Untuk Santi. Ayo, nah. Santi tadi. Santi, Santi yang duduk. Santi itu artinya. Eh, Santi ini betul, Santi. Ini duduk. Ini duduk Anggi. Anggi. Ini nak lu suruh I dah nih. Ada I. Santi, Anggi. Meri. Satu lagu buat Anggi. Ah, satu lagu. Lo ingeti lo dugase pidan, mabalih bintang, ngajak tiang di lapang Lumintang. Betul? Lumintang. Liu nak nyetarang, suwere ilo negak nek mintang. Ang dari nek. Benyah, benci kene. Iya, nih. Kene, Bang, eh. Oke. Puisi cinta. Coba, Bang, dong ini, ya. Lung. Oh. Lo ingeti lo dugase pidan. Lo dadi janger, beli ditu dadi kecak. Jalan jani majanger, seriang ento roraro. Arasi janjangi janger, arasi janjangi janger. Jangi janger, jangi janger. Betul pelayanan. Dugas iraga nu jero, liang atine liang. Mapalayanan ngajak Komang lan Ketut. Ketut garing, jeneng di Mengwi, laras cara Kuta, sambu cara Badung. Tabanan tayungane cara Bukit, Ketut garing. Milik montor di Bisande, milik montor di Bisande, montor Badung ke Gianyar, montor Badung ke Gianyar, tetep ke luar Badung. Kutu batu ake, ne jani jamane batu ake. Yen sing ngelah batu ake, sing kone gaul lo, sing kone keren lo, mai pake na balikan moso batu. Sing dadi sombong-sombong, mari dadi anak sugih, kurane sing dadi silih. Sing dadi sombong, kita ngosok batu. Sing dadi sombong-sombong, mari dadi anak sugih, kurane sing dadi silih. Weh, ya, apa nak lacur silih ci kurane antam bungut dia. Ngerayu cek idam-idam kan benci gending. Ini luwung kan mana, eh? Ada luwung. Kan ngerayu ini luwung kan. Ada. Puisi cinta. Puisi cinta. Puisi cinta. Halo, Anggi. Ah, matangi nak, matangi nak, Bang. Nah, coba joh nih, ini muka ada sih. Ini siapa namanya? Kok gitu, Besti? Aku jelema kok ini. Kok Besti ketak-kejuk gitu seperti ngeliat halo gitu loh. Oh, mirip nih. Nih, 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 bawa dari sini. Oh, saja nih. Wah, cedek sekali. Aduh, Betara, tepuk masih tiang mau dipetang, oh, yo. Eh, kau Walu Nating Dirah. Aku Pak Balung. Akan kutebak dirimu. Sing gitu, untuk jadi. Iya. Tapi contohnya malu-malu sana. Malu-malu. Malu-malu. Makanya buka ngoyong yang dori, dori, dori ngoyong. Ah. Jangan malu-malu ya, nanti kemaluannya tambah besar. Iya. Tadi gitu, tadi. Pas kemalu, aku tuh ngerti kan. Silih tuh artis nih. Sini. Nah, ayo, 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 ayo. Siapa namanya? Ah. Mang Cantik ada. Mang Cantik, Mang Cantik. Mang Cantik. Menuliskan ada anak cantik. Cantik seperti namanya. Bang, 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 puisi, Bang. Puisi, puisi. Mang Cantik khusus puisi, ini kan puisi. Khusus, khusus. Karena Mang Cantik lembut, yang lembut-lembut kasih. Ah. Halo, Mang Cantik. Ah. Andaikan kau menjadi bulan purnama, Ais. Aku siap menjadi bulan tilemnya. Di sini, oh, wai, oh, wai, oh, jeneng Johan cara lubak. Cincang pantat boleh. Siapa orang itu? Eh, andaikan dia di bulan purnama, tanya tadi bulan tilem. Ngegek suara rain orang. Eh, aku di pura ada seraina, Oh, gitu. Yang mau Bali pengerti. Cang, so. Hei, Nang Cantik. Andaikan kau menjadi bulan filmnya, aku siap menjadi Kajeng Kliwonnya. Andaikan kau menjadi Kajeng Kliwonnya, aku siap menjadi Tumpek Kandangnya. Andaikan kau menjadi Tumpek Kandangnya, aku siap menjadi kuluknya. Andaikan kau menjadi kuluknya, aku siap menjadi kuluknya. Andaikan kau menjadi kuluknya. Jelek. Aku siap menjadi sandalnya agar aku bisa mengingsak dan mengoyok, oyok, oyok. Sing itu, nak mundur jadi masa cocok bangki nak di batis ngoyok. Mana nggih? Andaikan kau menjadi sandal yang kiri, aku siap menjadi sandal yang kanan, agar kita bisa bersama-sama. Oh, itu nak. Apa orang? Kama Sutra rauh. Kéné ada baru. Sepele keting. Kéné jani. Engkén? Raga dini dija? Raga dini ada di Medang Kemulan. Medang Kemulan. Ngiring jani kéné. Jaga ada becek. Becek. Ulian nyén kadén mengaé? Ulian ujan balas. Gurda-gurda né ya serem nah. Gurda, gurda. Lah bungut angona. Jaga ada becek nyén ngurus né. Ngurus ya. Pang sing énggalang benyah jagaté. Kenapa? Ini di Medang Kemulan. Kenapa? Ci ngajak cang lah. Jaga. Bejaga. Kemung Ida Pulung jadi pri. Ida. Pri Ida Hyang Gana. Hau. Hau. Matur. Ini Ida Hyang Gana pang sing boleh raga matur. Kapan ini, Bu? Jaga apa? Langsung nawang apa ini, Kang, ya? Wéh, wéh, tutup jam, tutup jam. Nah, ini rauh nih. Sang Hyang Berkobar. Nih, yén sing pelih. Piring nih. Nih. Majaga malu. Oh. Pang tedun Ida Sang Hyang Gana. Nah. Tidak cang majaga malu dulu. Pang sing nyah ati melangi. Nah. Biasanya kena kuning, iya biasanya. Cita ngoyong di betén. Oh, ngoyong betén punyan gedang, eh. Apa tuh? Betén punyan gedang biasanya liwat tuh. Lalu, nih. Ngoyong. Ngoyong. Terus terang, tinggal san ang kolong jaki. Tadi bisa, di. Pas kedinginan, Melang, Ibu. Nah, melang, itu ada bungut linggah dari Cina. Iya. Tuh, dari Cina ada bungut ora linggah, lo. Weh, ci ada apa? Ci belum ketang, ci. Dagang nasi dari situ. Dagang nasi? Ah, udah dia. Udah dagang nasi, udah dagang nasi. Udah dagang nasi, udah dari bang. Saya mau urut ya, dipasang ya. Ibu, ibu urut kan, ibu urut kan, Bang. Wong ada. Hah? Kali ini. Ya. Nih, ibu mengejar. Nyai sing taat protokol kesehatan ya, ya. Ayo, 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 ayo. Ngene aja. Ya, masker, ya, masker. Masker, ya, ya. Ayo, ayo, ayo. Boyong gitu. Nah. Soal lengkap. Nanti, nanti. Bangga nasi bebaan itu. Bebaan mah betul, Bang, bangga, bangga nih. Héh! Walu nating dirah nih. Oh, sik, sik, doh, doh. Doh, nih, doh. Doh, pada nak iya, katanya. Eh, ini. Ih, sasing mati ya tuh. Apa saya mau apa? Ini jauh, jauh, main balik. Nih, hidup yang jaga penyah ini. Mirip. Sama Soleh tenang kita nih. Nyén, nyén, nyén. Lu jangan bawa, lu jangan bawa, buat tinggal. Oh, nyén, nyén nih. Sama kunci. Nyén nih, nyén nih. Orang pada nyicang nyah malah gobannya, ya. Hah? Eh, jangan urus sekali ya, udah, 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 Au. Yén ngerti kan? Jo, jo, Dék. Yén ngerti kan, berarti kan celuluk berarti, Man. Jo, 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 Dék, jo, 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 Dék. Udah, lo. Kok ada né ngenang-ngenang cacak? Ini jadi. Yé, aman dulu. Ini adi barang nih. Adi barang, adi barang, adi. Sing adi barang, sing, sing. Barang, sing adi barang. Eh, ayo kok. Eh, iya, ngidang, iya, ngebet, bungkulnya, bungkulnya sebet, nah. Nah. Oyong, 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 oyong. Oyong, oyong. Benyah kalau anak benyah. Kok kita pakai ini, nah? Udah poin, kan? Udah poin, ya, Cak? Ini, ini, jaga ada wong dini di pedang kemulan. Sing bawa nyilakar mecak, saksana. Macam-macam, ya, Cak. Iki mengaran Sang Hyang Gedang Lengko. Awani kita lawan kita sakti Sang Hyang Gedang Lengko. Banyak batis dia ni. Hah? Oh, boleh. Hanya tak batis sih, karena batis sih kan masih betapa. Iya. Ah. Mati jadi, mati jadi. Kok mati jadi? Mungkin mas mati jadi. Batis sih kena batisnya, sakit batisnya. Ngolong kan itu, ini ngolong. Ini nih. Tadi. Perlu satu, nah. Ya, ada yang nyicang, ya. Kena batisnya, kena batisnya. Aduh, nyau jangan. Nyau. Wéh. Boleh, boleh, Ji. Wéh. Ah, nah apa-apa masih kayak dua tadi. Iya, kan? Nang ntar. Ini caranya. Mulai, mulai, mulai. Hah? Mulai, mulai. Oh, kan ada kita manusia kan? Sudah mesti dia kan? Tapi kayak pian ji satu anak. Mungkin udah mesti kita kerja, kita kerja kok. Oh, jangan, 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 jangan. Ini gini. Oke. Udah Sang Hyang Gandeng, nak. Nah, itu. Hau. Sebenarnya bumi gubuk. Hau. Jangan, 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 jangan. Bumi gubuk nih. Nah, nah, nah. Ratu, Ratu Betara Sang Hyang Gandeng turut palungguh cokor Ratu medal. Duaning becik riki jagane ring Medang Kemulan Ratu. Sang Hyang Ganapati. Ngrangsuk batin kanang busana mahutama. Dadi karana sira ngajap-ngajapun Sang Ganapati kaya. Wah! Antian banyu mawas. Wikramaya. Dadi ana Pratyaya Makara Yakta Ingandika. Titiang Ratu Para, Ratu Baka Kalih, iki Ratu becik jagat. Iya. Mesti dia. Siapa kang dasa namanya? Titiang madani Gedé Johan, Ratu. Ah, titiang. Iya, iya, kita siapa? Tiang madan Kipli, Ratu. Li. Ayo, titiang. Sekana ni ban kinangkil. Ayo, titiang. Ini ban Kipli. Gedénan bayuné. Tiap mandiang sampun pulih niki. Han. Titiang. Li. Deleng, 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 deleng. Hi, tiwas di pemedal dah, pemedal Sang Hyang Gana. Oh, saya aku. Wah, pura-pura, sapa mikiran? Pun silang Ganapati kayu bakti. Saya tiang, tiang ngantenan pemedal palungguh. Ratu, tanya kemangké. Wow, wow, wow. Luwih mawibawa. Wah, wah, enak. Ayo, kita nunaning pariatna. Tuh, kapan titiang tuna siaga ring inggih cokor Ratu. Ya, ya. Anak. Waduh, kau ingkang kuyenganiku. Hei, hei, kami sholat. Kami sholat. Wih, wih, wih. Bangir. Ini, Bang. Buruan, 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 buruan. Terus, lumampah. Lumampah. Iya, aduh, mati. Ini dia, ini dia. Wah, itu, wah, itu, wah, itu. Mas Nurando, Mas Nurando. Anak, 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 anak. Terus, terus. Pamitang lugra titiang. Ratu Hyang Betara. Raka. Titiang. Mara wénten jagat riki Ratu ring Medang Kemulan. Becik Ratu, penyak jagat riki. Ngerakan kumaken. Ya. Ayo, apa yang tadi kau sumanang saya? Napi sané ngawinang titiang tan sumanang saya bas kéné jagat tiang riki Désa Medang Kemulan. Sami panjak agung. Ayo, panjang bangsa Tuhan. Lok baru wénten jagat Medang Kemulan. Buk, dini jagat Medang Kemulan sing itu, Bli. Kenapa tuh? Itu pertanyaan. Ing ulun pinutur saksira ya. Nika sané ngawinang Ratu kautus olih Sang Hyang Betara Siwa, to, kan? Ya. Lemah kanan sida. Umah asa. Siapa ngawirut mari wénten jagat Medang Kemulan? Oh, Bli. Tuné ngawinang Ida Sang Hyang Ganda. Betul. Tedun mai kautus olih Ida Sang Hyang Siwa. Mula kang ngalih nyén ngajak ngaé becik jagat, nyén ngaé grubug di jagat. Nggih, sapunika. Déwala Wayu kita sumanan. Penjajahan. Napi niku, Ratu? Ngelaraken aji pustaka mangaran aji Witaksana. Nah, Ida Hyang Betara pun madan ngelah jani aji petenun jani balakar. Ida nyén nyén ngawirut ini di jagat Medang Kemulan. Ida mitanian, ulun sampun kawruh. Siapa ngawirut mari wénten ing jagat Medang Kemulan. Ini beli asal mengiring itu nak sakti, nak wikan. Koné raga orang nyén ngaé di jagat itu sampun uning. Sampun uning ya malang. Wah, ada singsam. Ten sing ada lin. Wah, pemeriksaan pun sira. Yang Hyang Durga. Sing ada lén aja mulu. Ulian Ida Sang Hyang Durga. Aku mulai berubah ke kene, Jan. Oh, dua kakan bata di pandang. Oh, neluh anis indrang janu. Tuh, ning aja liak makalon dini di jagat Medang Kemulan, Bli. Halo? Nggih, Ida. Ayo, anak. Nggih. Adina mangkin. Tumuju mari wénten Sétra Bandung. Cek di adina né jani, Bli, oh. Ida Sang Hyang Ganda langsung kemu jani ke Sétra Ganda Mayu. Apa kana sida? Nyupat sira Hyang Hyang Durga. Lakar nyupat Ida Betari Durga, oh. Lama ada kasidan ada mawali maring Siwa. Mangkana mawali ka Siwa Loka menadi Sang Hyang Déwa Umum. Oh, iya. Lama ada natang medawa batu. Sing liu nya. Why not? Waduh, tangan kelima itu. Titiang parangan makakalih ngiring. Lampah ulun pucuk kawasan. Terus, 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 terus. Sing ada zaman tugas ngiring itu. Ini hidup tuh. Terus, terus. Terus, terus, terus. Iya. Ayo, terus, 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 mari tuh. Terus, keren, keren, Lan. Lan.